ХӀокху февраль баттахь, хӀокху шеран февраль баттахь, 24-чохь, Украиница тӀом дӀаболийчхьана, Рамошка Кадыров, аса тахана Рамошка Кадыров деш ду хӀара къамел, луучара ладугӀура. Рамошка Кадыров харцо юьтуш вара. Цхьа а лазийна а вац, цхьа а вийна а вац Украинехь бохуш. Иза бух болуш хӀума ду. Тахана цо динчу къамелан ю хьала а айина, ладоьгӀуш, гур долуш, карор долуш хӀума а ду иза дохьуна. Цхьа а лазийна а вац, цхьа а вийна а вац бохуш дохьуна. Байина цӀа кхоьхьуш боллушехь, лазийна цӀа кхоьхьуш боллушехь, харц тешаллаш деш вара. ХӀинцалц хьа а дохьуна, Нохчийчохь хӀокху масийтта баттахь дохьуна, уже шо кхочуш лаьтта цигахь тӀом беш долу. Байинчех пӀелгаш тӀехь багарбалла дохьуна, тезет хӀоттийна, билгало гайтира. Иза цхьа кӀеззиг пӀелгаш тӀехь багарбалла кхоъ, виъ, пхиъ, ялх стаг-м лазийна а вац, вийна а вац бохуш дохьуна. Ткъа уьш бӀеннашкахь бу, бӀеннашкахь. Цхьаболчара хьадийцарехь, 1030 вуьйцу, 2000 ца кхочуш вуьйцу. Ну, хууш верг хӀора шаьш бу, хӀора-м тахана ца дийцахь, кхана лам шениг, шениг бохуш, оцу бессмертный полк бохуш йолу, Путинца юкъаяьккхина йолу, иза санна, суьрташ айина арабевр бу шайн цигахь байинарш дохьуна, гӀарабаха. Тахана Путинах, Кадыровх кхоьруш Ӏаш бу. Иштта ду-кх и, Кадыров Рамошка? Аша дохьуна дӀа а буьгий, хьийзон дела дохьуна, аша шайн бехкам бина дела дохьуна, и долуш долу бакъдерг дийца ца хӀуьттуш Ӏаш бу нах. Бац шу дезаш а, я шух бешаш а Ӏаш дохьуна. Ийзалуш Ӏаш бу. Тахана аша шайн жӀаьлеш тӀе а хехкаш дохьуна, шаьш хьийзор долун дела. Цундела ийзалуш Ӏаш бу. Ткъа ялсамани, ялсамани. Къуръанах тешаш волчун, Къуръан дешна волчун, Къуръан дезаш волчунна хаа тешалла ду, кестта жерахь ца гӀиргхилар. Уггар хьалха паргӀатхаттам бу хила безаш. Массо а кхалха а кхелхина, цхьаъ дуьнен чохь ца вуьйш, массо а кхалха а кхелхина. Юха дуьне дега а дина, даьӀахк хӀума гуча а яьккхина, цу тӀе дилха а кхоьллина, уьш гӀовтта а бина, тӀаккха маьхьшарахь гул а бина, паргӀатхаттам а бина, цул тӀаьхьа-м ялсамани хила йиш йолуш яц, я ялсамани, я жоьжахати дохьуна къастам. Ткъа тахана синош дохьуна хуучунна хууш ду, олучо олуш ду, барзах олуш ду, барзах. Иза дуьнен чу догӀуш, дӀадоьлхуш, догӀуш, дӀадоьлхуш дохьуна. Шайн барам бузош, гулбеш, къинош дерг къиношна а дохьуна, бакъонца дерг бакъонца барам гулбеш. Иштта ду синойн хьал тахана. Ткъа ялсамане кхача генна ду, генна. Дуьнен чохь хила езаш уггар хьалха ялсамани, Делан паччахьалла хӀоьттина. Уггар хьалха дуьнен чохь хила езаш ялсамани, Делан паччахьалла хӀоьттина. Иза аьлла ду, Ӏийса а веана, дуьне цӀандина, массо а халкъ цхьаъ дина, цхьана уммате а дерзина, дахар а делла, Даудехула аьлла ду Забур тӀехь, тӀаккха Къуръан тӀехь карладаьккхина ду ша Дауд-пайхамарехула Забур тӀехь ма-аллара, аьлла, дуьне совгӀатана дуьтур ду ша шен лайшна аьлла. Иза хила дезаш ду. Так что ялсамани тӀе богӀуш долу хьал дохьуна хӀинца генна ду. Так что оцунна от винта эр ду вай дохьуна, ялсамане бохург. Юха Рамошкас боху, беллачара, да-нана дерг, йиша-ваша дерг дохьуна, ялсамане буьгур бу тахана Украинехь беллачара. Да а, нана а, йиша-ваша а дохьуна. Ялсамане буьгур бу, оцу Украине а вахана, Цигахь болчу гӀийла миска нахана тӀе дуьхьал а ваьлла, уьш хӀаллак а бина, уьш хьийза а бина. Веллачунна ялсамани лур ю боху. ТӀаккха цо вуьш а ялсамани муьгур бу боху. Иза Делах ца тешар, Делан аьшнаш ван гӀертар а ду. Иштта ду и, Рамошка. Хьан да, хьан ден шича Хошкъахьпа а доьгӀна. Шуна спецслужба болх беш къотӀарчий яй доьгӀна. Хьо а, хьан да Адам бохуш вара, хьо Дустун бохуш ву, хӀинца хьан кӀанта а лелайо боху Дустун бохуш йолу белгалонаш доьгӀна. Шу шайн Ӏемин харцо йийца, Ӏемин дажжалш ду. Ткъа ялсамани хир йолуш яц, тем более ялсамани доьгӀна. Я доьзало да-нана дуьгур дац, я дас-нанас доьзал дуьгур вац. Дала аьлла ду, хӀораммо ша хьур бу шен мохь аьлла доьгӀна. ХӀораммо ша хьур бу шен мохь. Дас-нанас гӀо дийр дац, дуьненан мохь дӀахьовш цигахь жоп луш. Йиша-вашас гӀо дийр дац, жоп луш Далла гергахь, Далла хьалха. Пайхамарш гӀо дийр дац, Дала ша бакъо еллий. Иза Мухьаммад-пайхамар, Ӏийса верг, Муса верг, кхечуьнга а доьгӀна Дала ца дайтахь шапаӀат дийр дац цхьаммо. Цул совнаха тахана дуьнен чохь харцо лелийначунна шапаӀат дац. Нагахь санна шу молланаш белхьарий, шу нах нах белхьарий, шуна хьан тӀаьхьахӀиттинарш, шуна хьалха бевлларш доьгӀна нах белхьарий, дукха хьалха дуьйна кхеташ хир дара иза доьгӀна. Аьлла ду, Мухьаммад-пайхамаре аьлла ду: «Варелахь, шен мостагӀашна гечдар ма дехалахь, ахь 70-зза дехахь, ша гечдийр дац», – аьлла Мухьаммад-пайхамаре. 70-зза, 70 раз ахь дехахь, ша шен мостагӀашна гечдийр дац аьлла ду. ИбрахӀим-пайхамар шен доттагӀа лерина ву АллахӀ, хастам хилар ву. Шен дена гечдар дехча, ИбрахӀиме аьлла: «ИбрахӀим, ма дехалахь хьайн дена гечдар доьгӀна. Шена дика хаьа», – аьлла доьгӀна. ИбрахӀим-пайхамар шен доттагӀа лаьтташ волчу кӀантана дена гечдар дехча, Дала ма деха аьлла. Делан къайленаш яккхий ю, тахана аса йитча а доьгӀна, цаьрга ладогӀа луур долуш дац шу доьгӀна. Я и тӀеоьцур йолуш дац шу, хӀунда аьлча Делан и къайленаш доьгӀна шуна дуьхьал ю дуккхераш доьгӀна. Шу гучудохуш, шу бехал гучуйоккхуш ю Делан къайленаш дуккхераш доьгӀна. Цунна дерриге а са дуьйцу, но бакъдолуш доьгӀна, цхьаьний веллачо махьшарахь, бартхошна дийнахь доьгӀна, я дена хьалхара жоп лур дац, я доьзална хьалхара жоп лур дац, ден-нана, я доьзална а доьгӀна, я йиша-вашина хьалхара жоп лур дац. И бакъдолуш ду. ХӀораммо шен мохь ша хьур бу. Оха дуьнен чохь гулбина болу. Аьлла дийцина ду хиндолчех, хиндолчех доьгӀна. ИбрахӀим-пайхамар масале дан валош дийцина ду доьгӀна. Цхьа лулахо, ши лулахо хилла, цхьаъ лулахо шен лулахочун ницкъ беш доьгӀна. Цунна эшам беш, цунна къола деш, я хьийзош. Иза кхелхина. Иза кхелхича, ша а доьгӀна, Дела реза воцчу новкъа вуьгуш карийна цунна доьгӀна. Дехьа, Ӏин дехьа доьгӀна, ИбрахӀим цуьнан накъостий а болуш доьгӀна. ИбрахӀиме кхайкхина аьлла, ша доьгӀна, дуьнен чохь долчу къиношна доьгӀна, бехкала вигина вуьгуш ву ша, шена гӀо-накъосталла дехьа аьлла доьгӀна. Дуьнен чохь дӀакхийдира хьоьга некъ, ахь дӀа ца ийцира, тахана дан хьуна шапаӀат дац аьлла ИбрахӀима доьгӀна. Ша дуьнен чу юхаверзавайтахь, Деле дехий доьгӀна, тӀаьхьа болчаьрга хӀокху новкъа ма дуьйла эр дара ша, нисло эр дара ша шайн дахарца. ТӀаккха аьлла ИбрахӀим-пайхамар, хастам хилар ву доьгӀна: Шун юкъе дукха пайхамарш бахкийтина Дала, некъ нийса гойтуш, некъ нийса беш шуна. Иштта тӀе ца лаьцна аша, хьо юха а вирзина, ахь кхайкхам бича а лоцур бац бухахь болчара и некъ тӀе. Дала аьлла ма-хиллара, Дала даг тӀе мухӀар тоьхнарг декъаза ваьлла ву, цунна цхьа а хийцам бийр бац цхьана стага, Дала ша мийна. Дала ша къинхетам ца бахь. Так что ахь дуьйцурш туьйранаш ду, хьан молланаш а шайтӀан молланаш ю, шу цхьа а нах а яц, къонахий а яц, я денал-лица а дац шу дуьхьал. Аьшпаш беш нах Ӏехош, нах хӀаллакбеш ду шу. Иза цхьа а шеко йоцуш бакъдерг ду. Тахана хьо кхоьруш верг хӀун ду? Тахана хьо кхоьруш верг, тахана хьайгахь долуш долу хьал дӀадаларна кхоьруш ву хьо. И дӀадер долуш ду. Хьо Ӏонкор бертал ветталуш хьийзахь а дуьхьал. Хьан Путин, хьо, шу важа, Ротенбергара, массо бергара, Абрамовичара, шу еге къуй дахана цхьаьна а кхетта, Ӏонкор йиттахь а дуьхьал. Тахана толам хир бац шу, цхьа а шапаӀат хир дац шуна. Шу даджал тоба ю, шу даджал тоба тахана дуьне хӀаллакдеш ду. Цхьа а шеко йоцуш. Ткъа хӀокху ахь дуьйцуш долчу къамелаца а дуьхьал, хӀора ахь бохуш долу дош дуьхьал, по полочкам, охьа а дуьллуш, цунна дуьхьал дало АллахӀера тешалла долуш ду сан. Цундела шу соьца къамел дийца а ца хӀуьтту. Ца дахь шу, я сан цӀе яккха а ца дахь шу, дахьар а дац шу. ХӀунда аьлча аша сан цӀе яьккхина хӀума дахь а, шу Израилехь болу шу дай-наноша а дуьхьал шуна цӀогун кӀел а кӀуж баллалц мийра беттар бу. Дойур ду шу. Цундела шу тахана сох лаьцна дош ала а ца хӀуьтту, цӀе яккха а ца хӀуьтту. ХӀуьттур а дац шу. Шу дуьненах Ӏехаделла шайтӀан кӀорнеш ю, дуьненах Ӏехаделла шайтӀан кӀорнеш ю. Шу эхарт некъахь догӀуш дац, я эхарт дезаш дац шу. Тахана цхьана сахьтехь шайга меттиге Дала иблисехула делларг а дуьхьал. Шуна жоьжахатин мах, белла болуш болу жоьжахатин мах а дуьхьал, оцунах чӀогӀа доккха дозалла деш а Ӏехаделла ду шу дуьхьал. Жоьжахатин мах бу шуьга тахана белларг. КӀезиг хан а белла шуьга. Уже хан чекхйолуш ю, чекхъяла йолуш ю, шу мел чӀогӀа детталахь а. Ткъа нохчий берриш а хьуна тӀаьхьахӀиттина циге чу бахча а дуьхьал, Далла эшам хир бац, хастам хиларна. Цо нохчийн мотт баьсса буьтур бац. Тахана Украине вахана лелаш верг, Украинехь Далла дуьхьал тӀом беш верг а дуьхьал, хӀаллакьхир волуш ву. Берриш нохчий болхахь циге, бакъ долуш дуьхьал, хӀаллакьхир бу. Амма мохк баьсса буьтур бац, Дела дукха лайш бу оцу нохчийн махка чубало, охьаховшало. Дала дукха хьалха дуьйна шен лайшкахула бина хаамаш а бу, хӀокху тӀаьхьарчу заманахь ахь даджал, хьо даджал, Рамошка, нах Ӏехор бу аьлла дуьхьал. Хьуна тӀаьхьа а хӀиттина дукха нах хӀаллакьхир бу аьлла а ду. Хьуна тӀаьхьа а хӀиттина. Ахь буьтуш болчу аьшпашна, хьан Путинс хьан дера волуш ву бохуш волу хьан кумир Путинс буьтуш болу аьшпаш дуьхьал Ӏеха а белла, тахана шайна дуьненахь болчу пайданна хӀаллакьхир болуш дукха бу аьлла дийцина ду. Хьуьнхахь зӀок етташ, дечках диттах зӀок етташ озор хезча, диг детташ борша стаг ву моьттуш дуьхьал хьуьнах уьдур бу аьлла ду зударий дуьхьал, божарий аша хӀаллакбийр бу аьлла ду. Аша божарий хӀаллакбина, аша божарий эшийна, къел лур ю аьлла ду зударшна дуьхьал. Ткъа шу ма и зударий хӀаллакбан Ӏалашо йолуш ду. Аша бераш а тахана аганчуьра бераш цига доьлхуш хилча, церан ницкъ хилча, уьш дохуьйтур дара Украине хӀаллакдан. Шуна цигахь толам лур бац, шу массо а Ӏункар йиттахь, бертал веттахь а дуьхьал. Лур бац. Ахьа а дика дии, масалгӀа шо ду хӀинца хьо а дуьхьал, оцу Путин тӀаьхьа а хӀоьттина, нохчий бойуш, нохчий хьийзош. Дика хан яла ялий, хьан дена тӀаьхьа ваьлла лелийра хӀумпар санна, иза а Путинса 2004-чу шарахь ЦӀоган кӀел взрывчатка а илина, стадион Динамехь эккхийтинчул тӀаьхьа хьо Москвахь сацийна вара, цигахь а дуьхьал хьо къобалвина, хьоьга кадам бина, хьо мара а кхетта дуьхьал, Алханов дӀа а кхоьссина, Абрамович дӀакхоьссина, цкъа премьер хӀоттийра, тӀаккха юха цул тӀаьхьа Абрамов вернее дӀакхоьссина, цуьнан меттана премьер хӀоттийра, тӀаккха Алханов дӀакхоьссина, президент хӀоттийра, юха Хьайн кумир санна де хьуна, президент де хьуна, хилла товр дац хьайна аьлла, цунна хьалха цӀога хьокхуш де хьуна, руководитель ву дина аьлла де хьуна, губернатор Нохчийчохь де хьуна. Пурстоп, вернее, хӀинца пурстоп олу хьалха. Жандармах, приставех де хьуна, пурстоп олуш дара нохчаша де хьуна. Иштта пурстоп хӀоьттира хьо. Пурстоп ву хьо. Хьоьгахь кхин тахана карахь хӀума а дац, нохчий хӀаллакбар, нохчий хьийзор ма де хьуна. Я Путин гӀар, я хьан шу деважарий хьол жуьгташ де хьуна, Израилехь болчара кхин сов даьккхина лур а дац. ХӀунда аьлча уьш шох де хьуна гӀеххьачул ийзалуш бу, и бандаш гулйина, шайн ямартло ярна кхоьруш де хьуна. Цара хийла шул чӀогӀа шайн муьтӀахь берш а хӀаллакбина. Даже Нохчийчохь берш а хӀаллакбина, шо хьол хьалха берш а де хьуна, хьан да а цхьаьна хӀаллакбина цара де хьуна. Хьан да хӀунда вийра? Хьуна дика хаьа иза де хьуна. Цхьа а бахьана дацара хьан да вен. Иза Риме а вахийтира. ХӀун талла вахийтира хьан да Риме? Папа Римский, Карл Войтила, Иоанн Павел Второй куьйгана оба ала вахийтина вара хьан да? Кхин цхьа а хӀума дарий цунна тӀедиллинарг? Хьо боьрша велахь, хьо стаг велахь, дийцал иза. Хьо дийца ваьхьар вац. Ахь и хьахадахь, оцу Израилехь болчара кӀуж баллалц мийра беттар бу хьуна, кӀуж баллалц. Цундела шу оцунах лаьцна дийца а ца дахь, я сан цӀе яккха а ца дахь шу. Так что, тахана нохчий хӀаллакбийр бу аша, шайна тӀаьхьахӀитта берш, кхоьруш берш шайх. Но амма шу дахар цу тӀехь чӀагӀлур дац. Йист йоцуш хӀума дац, уже йисте доьдуш ду шу хьал. Йисте. Чекхъяьлла шу хан. Чекхдевлла шу ловзарш. Хьан Путина, Ротенберги, Абрамовичи, массо а олигархи а де хьуна. Шуна тӀаьхьахӀиттинчеран дахар уже чекхдолуш ду. Украина шуна некъ биллина боккха тӀулг бу. Цунах хьажа детташ де хьуна шайн корта бохор бу аша. Корта бохор бу аша, оцу Украинехь бетташ де хьуна. Шаьш шайна хӀаллакдийр ду аша де хьуна. Тахана эшам хилча шайна хиндерг хаьа шуна, и эшам ца хилийта, иштта халкъ хӀаллакдан гӀерташ ду шу. Шайн карара тахана долуш долу и шайтӀан даржа дӀа ца далийта. Амма иблис ша а дац тахана Дала хӀокху дуьнен чохь хан яхйина. Цунна а хӀинца бехкам тӀекхочуш лаьтта. И бехкам тӀекхачале шу хьалхара дӀадохуш ду, дӀадохур долуш ду. Иблис тоба хьалха дӀайоккхур ю, цул тӀаьхьа иблисан бехкам бийр бу дуьнен чохь адам зе, адам цӀандаларца. ТӀаккха Делан совгӀат хир ду хӀокху дуьненах де хьуна, шен лайшна совгӀат дитур ду аьлла ду хӀара дуьне, хан тӀекхаччалц. Иштта хьал ду, Рамошка, хьо онкур бертал а ветталур ву тахана де хьуна, дехарш деш. ТӀаккха мажош лелош берш де хьуна, даьттанаш хьоькхуш, мажош лелош берш де хьуна, мажа йоӀарш ца хӀотто, тӀаме баха беза, бала беза цигахь бохуш. Аса хӀинца цу меттигахь сурташ хӀиттор ду хьуна, дукха зударий бу хьуна мажош йолуш. Зударий бу хьуна мажош йолуш, божарийчул яккхий, хьайначул йоккха маж йолуш зударий бу хьуна. Аса метта сурт тӀехь гойтур ду, хьоьлла тоьлла а болуш зударий бу хьуна, аса мажош йолуш де хьуна. Но оцу къонах ма ца во. Маж лелорах къонах хуьлуш ма вац. Къонах дог дацахь, къонах де хьуна гӀуллакх дацахь, некъ бацахь. Маж лелорах хуьлуш вац къонах де хьуна, мекх лелорах хуьлуш вац къонах де хьуна. ГӀаш юкъахь кхоза хилча хуьлуш вац къонах. Къонах хила дог деза, Делаца чӀагӀо еза, бакъонна тӀехь хила веза, къонах хила стаг де хьуна. Деналлица хила веза, къонах хила. Зуда а хуьлу къонах дуьхьал, маж йоцуш йолу зуда а хуьлу къонах дуьхьал, шул чӀогӀа къонах хуьлу. Шу а дуьхьал зударел а, массо а эшна нах ду шу. Тахана ахьа боху, Европехь хӀун дина цицигаш маре боьлхуш буй, цицигаш далош дуй. Шуна юкъахь долуш долу хьал ду-кх и дуьхьал. Аса специально ролик ма яьккхира, аша лелош долу гӀуллакхаш гойтуш дуьхьал. Хьовса. Шул сов даьлла хӀума дац-кх Европехь, цхьана меттехь. Аса сайн книги тӀехь а далийна хьуна кху Европехь долуш долу хьал, хьуьлла шу Путин доттагӀа ву бохуш йолу Макрон гӀуллакхаш а дуьхьал. Далийна хьуна, шу Путин ву ша, массо а къобалвеш ву ша, церан верас ву бохуш, шу харцонаш, и боьхаллаш лелош волчун верас ву бохуш, шу Путин ма ву и дуьйцуш верг. Шу Путин ма боху ша конституцияна юкъара дӀадаьккхина дерриге а дуьхьал, хьалха совет Ӏедал долчу хенахь деш долу таӀзарш дӀадаьхна ша. И дерриге а боьхалла магуьйтуш дуьхьал. ТӀаккха Путин тӀаьхьа а хӀоьттина бала безаш бу нохчий, но хьо-м царах Путин къутӀа яра дуьхьал. Хьо къутӀа хилчи, нохчий хьуна тӀаьхьа хӀоьттина къутӀанаш хила безаш бу циге бахана бала дуьхьал. Тахана цхьа хӀума ду, Нохчийчохь доцуш дерг, Россехь доцуш дерг, цхьа хӀума хӀара ду аре къастаделла ахь. Аша-м огольно болтать до хабарш дуьйцуш дуьхьал. Шу Володин ахь вуьйцуш волу боьханиг ву хьо. Оцу меттана ву и Зверев, ерриге и боьхаллаш хьа а ялош, цаьрца халхарш а деш, цаьрца буьйсанаш а йохуш лелаш ву хьо. ХӀун къастам бу ахь беш берг Украине а вахана? ХӀун хийцам беш ву хьо Украине а вахана дуьхьал? Хьо, наоборот, и боьхаллаш чу ялош ву, оцу Украинехь ма дац и лелош и хӀуманаш дуьхьал. Аша лелош ду-кх и хӀуманаш дуьхьал. Аша тахана лелош долчунах гӀуллакх хир дац шуна. Де дийне мел дели а дуьхьал, эшна хир ду шен, цара декабрь тӀекхачале а дуьхьал, дуккха а хӀума эшна карор ду шайна. Декабрь тӀекхаьчна, 22 февралехь дӀаболийра аша, 22 февраль, и ялх двойка долчу хенахь. 22 декабрехь а дуьхьал, иштта дуьхьал кхин а белгалонаш хир ю шуна эшам. Цхьа а шеко йоцуш, массеран а дуьхьал кхетам болуш эшам хила. 25-гӀа шо тӀекхачале Росси дуьхьал хийцаелла езаш ю. Путин дӀавер ву, хьо ведда Израиле дӀагӀур ву. Хьан кхечанхьа ваха меттиг яц. Хьан Дубайш бахамаш белахь, хьо Дубайхь болчара эккхор ву. ХӀунда уьш шаьш а шайх богуш бу цигахь берш дуьхьал, и жуьгтий гӀара, бедуинаш. Шаьш шайх богуш бу уьш. Царна хьо везар вац. Единственное, цхьа некъ бу хьан Израиле ваха. Цигахь хьо хьайн дена йина йолуш йолу храм а, дена йина йолуш йолу парк а, улица а, меттигехь хьан елахь хила там бу хьан цигахь эццахь гӀишло хӀума. Цига гӀур ву хьо. Цара цхьа жимма лелор ву хьо дуьхьал, Ӏийсан дуьхьал. Хьайн бандицана. Тахана хьуна юххе яьлла йолуш йолу банда а хьоьца валаза виснарг ведда дӀагӀур ву цига. Ахьа уьш ларбеш ма бай дуьхьал, Украинехь бай а ца бойуьйтуш. Халкъ хӀаллакдеш ду ахь цига дӀа а лоьхуш, ахь уьш а ларбеш бу ахь. Хьо ларва. Уьш ахь ларбеш бу, цара хьо ларвеш ву. Шу вовшийн лардеш ду. Иштта Путин аша ларвеш ву. Цунна шу Путинца лардеш ду. Ткъа и хӀума гена дӀагӀур дац, уже адам кхетта догӀуш ду. ХӀокху коьртаца ца кхетахь а, хӀокху дегӀаца, цӀоканца кхеташ ду. Ткъа Украинехь нах хӀаллакбийр бу, айхьа хӀаллак багор бу ахь боху ахь. Иза-м Украинехь ца хилча а ахь нохчий дуьхьал тӀаьхьа лелош хӀуманаш ду уьш дуьхьал. Оцу хьайн бандица зуда ерг, йоӀ ерг, берда ерг дӀа а дуьгий. Оцу шайн подвалаш чохь аша царна тӀаьхьа долуш дерг хӀума а дуьхьал. Украинехь деш дерг, ца деш дерг ду аша шайн махкахь нохчашна тӀехь лелош дерг. Цунах бан тамаш бац. Лично ас цкъа а тамаш ца бо, аша, аса массо а халкъ тӀе битта тоьлуш хилча а дуьхьал, со тамаш беш вац цунах, суна уже гина девзина шу хьал. Тамаш бечо тамаш бийр бу шух дуьхьал, ас ца бо шух тамаш. Я хьекъал долуш цхьана а стага а бийр бац шух тамаш дуьхьал. Шу бехаллаш ю шаьш дуьхьал. Шу берахь дуьйна а дуьхьал, нехан котамаш лечкъош лелла ду шу дуьхьал. Котам мара а йоьллина лелла ву хьо а берахь дуьхьал. Иштта хӀумаш ду, Рамошка. Ахьа мел чӀогӀа кхайкхамаш бахьа, Ӏовдал нах гӀур бу Дала дуьнен чохь хӀаллакбан, Ӏалашбинарш, юьхьарлаьцнарш дуьхьал гӀур бу. Хьуна а, шу Путин, маьӀаш йолчу Путина а тӀаьхьа хӀоьттина циге вала а, чов хилийта а дуьхьал. Ткъа Ахмат, аша сийла бахарх дегӀана, Дела шуна кхин ма моттадеш Ӏехалур ву, шайх кхералур ву. Ахмат сийла ца хилар гайтина, Путинс цӀоган кӀел цхьа кийла тротила а йирина дегӀана, и сийла ца хилар гайтина. Дала дегӀана шен иблис яхало гайтира шуна дегӀана, и сийла ца хилар, хирг ца хилар дегӀана. Шу ахчанах дегӀана бовларна кхоьруш тахана цигахь лазийнарш бу, шайн когаш дӀабаьхна керташ лаьтташ яхь дегӀана. Ахмат сийла бохуш дегӀана. Бац, сийла бац, белахь гайта шайн сийла. Дела эшо хьовса, эшалур вац шуьга Дела а дегӀана, Дела бакъо эшалур яц. Шу даджал тоба ю, шу аьшпийн лежигаш дегӀана. Иштта хьал ду. ЛадоьгӀнарг Делан некъаца чекхваьлларг чекхвер ву, ца ваьлларг шох дӀакхетта дегӀана хӀаллакьхир ву. ТӀаьхье яц шу. Дикан тӀаьхье. Тахана диъ аша, хьийша аша, танцплощадка е аша дегӀана. Артисташ, мартисташ бохуш дегӀана. Машенаш хихка е аша. Еззезнаш. Тоьар ду шуна.